Gara-gara pengen apa tuh? Oh, Mainan ajaib. Mainan Mainan ajaib, benar. Betul. Makanya gimana dong? Lo sih suka ngasih-ngasih buku-buku komik ya? Lah emang komik buat anak kecil emang begitunya. Iya, Khayalannya yang tinggi. Makanya berfantasi. Nya juga kagak tahu tuh. Berfantasi tapi Puput fantasinya kelewatan. Iya. Mainan ajaib kayak gimana sih ngomong-ngomong? Oh, kalau kagak salah tuh Nya, mainan ajaib tuh mainan yang bisa belajarnya. Bisa ajarin Kak Becky nggak? Nggak bisa. Nggak bisa? Bagaimana? Tapi ngomong-ngomong soal mainan ya, si Puput juga punya mainan loh. Mainan baru, tau nggak? Mainan ajaib katanya si Puput. Ajaib. Habis itu ya gimana kagak ajaib tuh? Itu mainan bisa buat orang-orang bisa ngikutin maunya gitu. Dalamnya ada nenek. Nah, misalnya nih ya, misalnya si Puput pingin orang nangis gitu. Dia pakai mainan itu bisa bikin orang nangis-nangis, tau nggak? Kagak percaya nih? Ah, kagak percaya. Adik-adik di rumah kagak percaya juga. Kita lihat sekarang Lenong Bocah dalam episode. Kita langsung makan aja yuk. Tadi soalnya Bang Udin habis olahraga lari muterin lapangan 10 kali nih. Jadinya perut lapar banget nih. Bang Udin baru muterin lapangan 10 kali aja udah keok. Kayak ayo dong nih Bang. Apaan? Muterin lapangan 100 kali kayak apa-apa. Yang bener? Iya. Lapangan apa yang lu puterin? Lapangan kutik. Dasar lu ya. Bang, Apaan tuh? Tahu moto olahraga yang pakai bahasa Latin nggak? Yo, jelas tahu dong. Apa? Ini kan mensana en corpore sano, yang artinya di dalam tubuh yang kuat terdapat jiwa yang sehat. Nah, yes, betul itu. Sini 100. Tapi kalau Bang Udin motonya bukan itu. Apaan dong? Mensandut and corpore sandut. Artinya apa? Di dalam tubuh yang gendut pasti orangnya suka kentut. Gue juga bisa. Lo juga punya moto. Apa? Men. Udah deh, capek. Terima kasih atas usahanya ya. Jangan gak usah bahas. Sekarang kita makan. Wow, wah, tidak. Nggak ada apa-apa nih. Hanya sebatang daun. Yang ya, sudah tua. Berarti nyak kagak masak nih Bang. Kagak masak. Kita berarti pengen diajak makan di luar. Makan di restoran dong. Di restoran asik. Tapi ngomong-ngomong nyai kemana? Tapi gini aja. Itu kagak ada suaranya. Lu nyari ke dapur, gue nyari ke atas. Iya. Nya. Ya. Apa? Nya. Cari malu dari situ. Dari situ Nya. Nya, tanya makanannya Nya. Iya Nya. Aduh, kita udah lapar nih. Kita Aduh. Nya kagak masak ya? Kita pengen diajak makan di luar nih ceritanya. Makan di luar dong. Makan di luar, makan di luar nih. Nya tadi dari warteg. Kalau lo pengen makan di luar, makan di teras sono. Wow. Lah, Nya, kirain aja tuh makan di luar, makan di restoran. Iya, Nya. Restoran di restoran. Lo nggak lihat nih pikirannya lagi rungsing begini? Hah? Nya tuh lagi mikirin si Puput, tau nggak? Oh iya, si Puput kok kagak ada di sekolahan tadinya. Batang hidungnya juga kagak ada. Iya. Lo tahu kan tadi pagi dia ngambek kan? Iya. Nah, sampai sekarang tuh kagak keluar dari kamarnya. Masih tau nggak? ngambek? Masih. Gara-gara pengen apa tuh? Oh, mainan ajaib. Mainan ajaib, benar. Betul. Makanya gimana dong? Lo sih suka ngasih-ngasih buku-buku komik ya? Lah emang komik buat anak kecil emang begitunya. Iya, Khayalannya yang tinggi. Makanya Nya juga kagak tahu tuh. Berfantasi tapi Puput fantasinya kelewatan. Iya. Mainan ajaib kayak gimana sih ngomong-ngomong? Oh, kalau kagak salah tuh Nya, mainan ajaib tuh mainan yang bisa nyuruh orang begini begitu. Iya Nya. Begini begitu gimana? Ah? Ya. Lah misalnya si Puput pengen kita nyanyi. Iya. Nah, dia tekan aja tombolnya, kita nyanyi. Kita terprogram oleh mainan itu. Ada nggak tuh di itu? Di toko ada nggak tuh mainannya? Ya ampun, Nya, di toko kagak ada Nya. Itu kan cuma di komik khayalan doang. Khayalan, komik kan ada-ada aja Nya kayak Bang Udin. You know, men. Jadi kagak ada ya di toko ya? Yes. Nggak ada dong. Jadi gimana dong? Kalau udah sampai tiap hari kagak masuk sekolah kan gawat. Bantuin Nya mikir dong. Gimana dong? Gimana dong, Bang? Aduh. Gimana ya? Gimana ya? Bang Udin lama-lama mukanya tambah serem aja Nya. Udah, tahu lo. Gini aja gini. Ya, Nya punya akal. Gimana kalau kita pura-pura buat aja mainannya, Din? Pura-pura gimana maksudnya? Iya, pura-pura. Pura-pura aja. Kita buat mainannya nih Mainannya. ya, dari barang-barang bekas ke dari apa gitu. Terus ntar kita pura-pura nurutin itu kemauan Puput. Dari apa? Jadi misalnya Puput nyuruh kita bikin begitu, kita mau aja. Iya. Kalau Puput nyuruh kita jemur ke sumur bagaimana nya? Bagaimana cobanya? Ya lo nyemplung ngasih tuh. Heh, Umi, di rumah kita kagak ada sumur, ada juga pompa, ya. Jadi kalau dia nyuruh lo nyantol di pompa, lo nyantol aja pakai gigi lo, ya. Jemur sumur lah. Tapi nya bikinnya dari apa dong? Ya, dari apa? Kayak dari barang-barang bekas kan di belakang banyak. Ah, pakai itu aja. Ah, pakai ulekan. Ulekan. Emang buat gado-gado. Oh, kenong. Jadi pakai apa kek ah? Ya udah ya. Barang bekas, iya deh. Tapi mesti ada apaan nih? Ngasih makan ayam. Iya, ngasih makan ayam. Money man. Doku. Money. Oh, pakai duku buatnya. Kan di belakang ada duku tuh dari Nyak Mumun. Ya Bukan duku. Uang, men. Oh, duit. Ya, duit. Apa Money, man. Buat uang ininya aja, buat upahnya aja, ya. Lu nyoba mainan nih ke Babe, Babe mesti lakonin apa aja kemauan si Puput, gitu, Be. Nih, Be, nih, liatin. Biar Puput percaya, Be. Nih, misalnya begini. Puput pengen ngeliat orang loncat-loncatan. Nah, Babe harus loncat-loncatan. Harus loncat-loncatan, Be. Lu gimana? Kalau soal loncat-loncatan jangan Babe lu deh, nyak lu aja. Kalau loncat-loncatan, nyak lu paling senang. Dia rajanya kancil. Enak aja, suruh loncat-loncatan. Ntar kalau Puput pengen apa? Pengennya nari balet, pengen menjadi peragawati, baru nyak ntar panggilin. Itu sih enak di lo, nggak enak di gue. Masih balet yang bener aja. Oh. Yah, gimana ya? Iya, Be, udah deh. Ikutan Be, Babe aja, Be. Amin. Biar jadi nyenengin. Iya, buat nyenengin anak aja ya. Gitu, Be. Kita Yaudah deh, sekarang gini aja. Gimana, Be? Lo pada di situ dulu. Ngumpet. mana? Ngintip, ngumpet, Di genteng. ngapain kek. Nah, gue manggil si Puput. Ya. Gue Babe lagi giniin sepatu, baru pulang kerja. Sip, oke. Oke, ini mainannya, Be. Jangan lupa nih. Iya, kalau disuruh harus mau, Be. Ah. Ayo cepetan. Loncat-loncatan, Be. Iya. Kalau kagak, Iya deh. Kita ngintipnya. Mudah-mudahan aja si Puput deh minta kagak macem-macem ya. Ngeri gue disuruh naik ke atas genteng lagi nih. Ah. Mudah-mudahan minta gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Put, Puput. Put. Puput kagak mau keluar kalau Puput belum punya mainan ajaib. Mainannya udah dibawain nih sama Babe lo. Bohong. Ya, lu lihat dulu. Mana mainannya? Nih mainannya. Sini dulu. Lu lihat nih. Tuh. Tinggal dipencet-pencet aja mainnya, Put. Terus sih yang Puput pengen langsung bisa. Begitu. Oh, jadi kalau Puput pencet-pencet tombolnya nih, Puput bisa nyuruh Babe ngapain aja dong. Hah? Ih. Iya, bisa. Sekarang Puput pengen Babe ngelir. Dulu ya, ayo program dulu ya. Trit, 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 ting. Nyengir? Iya, nyengir cepetan. Nyengir? Nah, nyengir. Lucu, Be. Percis yang di Ragunan, Be. Ye, udah nyengir. Percis. Terus ya, apa lagi? Terus Puput pengen Babe nyanyi sambil nyengir. Cepet, Be. Tunggu ya. Trit, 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 trit. Tadi malam aku mimpi kali penggulungan. Lucu banget, lucu. Iya, lucu kan? Udah. Tapi Puput ada permintaan lagi, Be. Iya. Jangan lagu yang kayak gitu dong, Be. Habis permintaannya apaan? Lagunya yang metal dong, Be. Yang metal gitu. Metal? Heeh. Kalau metal apaan ya? Wah, kalau metal Babe lu kagak bisa, Put. Ya, iya. Bisa ngapain aja. Iya, tapi ini kan nih metal. Kalau metal dia tekanannya kurang. Nah, tuh, tamu kan. Masuk deh. Waalaikumsalam. Wah, Pokoknya ada gak sih? Nyari pokoknya. Iya. Bentar, ayo panggil. Rokaye, ini ada polisi nih. Po ember. Kita terusin main. Gimana, Bu? Asik ya? Main Asik, aja, asik. main aja. Ganti program, Put ya. Iya, ya. Ntar suruh Main di atas sih. koprol. Babe mau mandi dulu.